You're like a shepherd lead. Ashuko amünyi adesela jingring amüla chonü turüti nyitsarüti adrong yolanü khütoinü chingi nyümong nührü nengdang tsuzarüti ko hila ihsa lithro la yutsirütinü nührü nengdang anengse chonü amüwanung chingnü dangkhidangnang jüba shikhe arangcheh khüdula adrong yolanü khütoinü hiba shakuyunglang ronü Tsingrangba nengsenü abi khyang anengse cho müponü yutsirüti khütoi shibülung ko nührü atümung Jisu Khrista nengla künyangse khyüchore. Hiba ashibülung ko ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung ihsa apümnü dangkhidangnang yingsoh nyire. Ihsanü ade khyowünungba thapcheh ihnü hita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur ashi azirü nyümong thapcheh nyütro 25 August 2023 bekhyah amüwa ashibülung. Ashi azirü khyang jingring cho dangkhidangnang jüba hütsü ICSBYED tsü khyotsi pekong. Mübüchung langnünung tsazilang atsiyo dangkhidangnang Litungse ex-deacon. Asang khila khishikhi 23 Tsingrangba te ahechi. Müya amübü anengse jünung Reverend Tridong Pastor. Münga Abüdongba Sing, Lima Sangla Music Director. Thüro Tsingrangba yusi hinung Chambung former Principal OTC Yangli. Thangi achangka dangkhidangnang amülungnü chengilang ihsa khyowünung thapcheh hütsüri linung. 2 Corinthians chapter 4, verse 16 and 17. Ihsa apüm nenglanü ihnü hita khire. Hütsü ngangnü ihrü khodesü suza mühle. Ihrü suza akang hi changtsinye, ihrü amnü akang la nyümong mükhu asi kangre. Thüre thingi la hita yonü lile. Ihrünü azikyah ko amüshu chongchacho hi tenü alaa müchangkaba ahechi hironung. Hi Tsingrangba yu Paul-nü Korinthrü yang abi chamchi chamlo shizinü tside abi yo testimony khüdu kyonü thrachoba lile. Anyüba Korinth Paul-nü thraba hi kang thanyang ko thanyangba münga AD khütala thrachoba ihsanü ngure. Ko hi nütingki adrong thsako thrako, tanye nütingki asang adrong te lile. Akhudiba nütingki abinü nyichehnü thraba tsü Korinthrü lithro la arüh müki mükhuda lichoe konü yonü lile. Unity mühle, ailümrü alirü changsanü aro müshirü tache, table khüdula müpümche, arüh changnü konü licho. Hütsünü Paul-nü amüi yusi Titus kang biwüsoh konü Korinthrü lithro yang hütsü müthehchochoba ihsanü ngure. Anyüla Reverend Paul abi yo title Paul Reverend konü yonü liba tsü hütsü nyitsarü adrongnü hütsü mükhyüchochi nyümnü hütsü licho khyanglang abinü hütsü tsungtinung nengdang, hütsü lalingnung nengdang abinü thrachoba ihsanü ngure. Asangula ko hi adrong teba khüdu lile. Asangula Paul abi Jisu Khrista müpachongang, Jisu Khrista iwüchongang, Jisu Khrista yudsi khyüchochongang abi chamchi chamlo abi khyang nyüm müsi lichoe. Ko abi shizinü tside hütsüri lümchehnü thrachoba hibai wakha khüdu lile. Ko thüre thüro A la ihsanü khode khiding würünang. Ihnü hibai lanü ihsa te yunü changdanyiba tsü amichahba jiyü khyüchonung nengdang tu nguchinung. Hütsü uwarüti, tarüti, amüdherüti, alümchingrüti, amichahba jiyü, nührü kangrore nyire, kure, linü roko, ko amichahba jiyü khyüchonung nengdang tu nguchinung hütsü nengdang. Lolinü yore kyo, lümkehsoh lire kyo, nyitsarü adrongnü hütsüba kaka rüminü bichinü lile, tanye chanyang hi pathsa lümkehsoh liba bekhyah khüdu roh-i sü ihnü chomüchinyire. Akhudiba khodesü suza thali konü Paul-nü yuje khüdu, yuyung khüdu thranü lile. 16A la ihsanü khode thingrünang hütsü lile. Paul-nü yudsirüti akang nü ko ih kyoba hi shangmülitarü akang khüdu kyole konü hütsü Paul-nü atüza thsa bichinü thrachinü lile. Shangmülitaba hi 100 meter race lile, 400 lile, 800 lile, marathon race lile. Ko chanyang ashezirü, uwarüti, imarüti, nührü hi marathon race. Marathon race hi kilometer yareba nyü shangre. Ko hütsü kilometer atuka yareba nyü shangde, nyitsarü adrongnü tikehre, thanyang rorenü, hütsü shangmülitanungba, bekhyah sü kola, mütam sü kolanü tikeh tsire, tanye khürüla kilometer khüdu anyü asang thüre chide, kya palüm jingla tase müzi stamina tham, arüh sure thamnü lang awüm lanü zanung thsa, müsangchinung thsa, arühnü arüh yo destination ba tsü müchichinung thsa kangre. Ko Paul-nü chingi lang ihsa te kitanü thranyiba tsü hütsü lile. Nü chingi uwarüti, itarüti, iyarüti, kangrore nyire dashi shangnü royale. Nü akang la phamülingnü, ayukonü, chongchanü, afüla, hütsü jingnü linung kohle. Tanye Paul-nü chanyang ihsa apüm te ko alaa thsa senior citizen ti te yonyiba tsü hi lile. Nü tasuza, nü tase tathamnü, nü thali rezi chingnü konü Paul-nü ihsa te yochoba hütsü lile. Paul te aro hila pümrü müyurüti apüm nenglanü alümchingrüti te, ashiyazirüti te, uwarüti te, nührü chingringkehnü pümyaba, nührüti te, nührü te chomüchinyiba tsü hi lile, nührü sutazanü, tunüo nührü nengdang, nü tingkeh tsü, ade hi tumah, tanya shuba, adiuba, atsauba, akünyangba, hütsü rolinung nü konü yochoba hütsü lile. Anyüla, thüre, thüro, B la tsü ihsanü khode dhingrenang, nyümong mükhu amnü asi kangsohng konü, Paul-nü anyüba Korinthrü müya, thüre thüro B la tsü tsitsanü thranü lile. Ihnü yonü tsicho kyo, shizirübai, kangrore chirübai, nyere chirübai, kangtsi khüdu chirübai, nührü afazamrübai, mükora chirübai, amüko chichirübai, tsang atsanü müchuchirübai, ahalongkhangrübai, nüramramrübai, nührü tase re thamnü tsirübai. Tanyi hibai shikhela, hibai bekhyah la mii, Paul-nü, nührü afala, physically, nührü sutsala, shizinung kohle, tanyi nührü amnüla asi kangchingnü, nührü amnüla asi kangnung kohle nü konü, chünyangsü Paul khunü ihsa te yoba tsü hütsü lile. Nyitsarü adrong, ih mii zenü, dikehrüti mii zenü, bekhyah atsa la du, Tsingrangba khyang nengse jüre ko. Bekhyah atsa la du, Tsingrangba te künyangre ko yore. Akoh ngude du, amüwanung lide du, shangrü müyangrü adrong lide du, phamülingba lide du. Ihsanü Tsingrangba-nü chüre. Tanyi khode nü akang la phamüling ro mütoronang. Nü akang la atsa, nü akang la mükoh tsirünang, mükoh chorünang, akoh khüdu khinirünang, hütsüba bekhyah du Tsingrangba yangchinung, Tsingrangba te dangkhidangnangnung, Tsingrangba te rükirünangnung. Ihsanü dikehre, ihsanü hütsü amüwa chingre. Chünye kangrore tashi ko amilang, nü künyangnü liro ko yanung kohle. Tanyi khode kangrore mütra rangro ko hütsü ko khanglang khinü tside. Nü nengdang bekhyah amütsa khüdu thsanung kohle. Tunüo, khümüdeo khürü kukhi la la, tsuzarütinü, samtsurütinü, threlarütinü, o mahkhang tsutu chünyinü, hila bamyarü hita müthsanung kohle, ta atsanü mükang, yu yo nyicho yo, nührü khyang nyicho münguchiso, o mahkhang nührü cho nyicho münyinü, hütsüta, hütsüba phamüling yanung kohle, tanyi nü nengdang bekhyah amütsa khüdu roh-i thsanye, nü nengdang amürara suro khüdu roh-i thsanye, nü tritrinü linye, nü phamüling thsanü linye, nü lümlong khyüchonü linye, chünyelang Paul-nü yonyiba tsü. Nü amnü asi kangchingnü konü yonü lile. Limih la la hiri hi, uwarüti hi, ikarüti hi, iyarü itarüti hi, limih la la nührü hiri kyo lile. Nührü hiri specialist, ahangchi, nührü müzi ko la amülung meeting khüdu mii müthangchi. Nyitsarü adrongnü nührü khiyu atsa nyinya, nührünü choba du, nührünü tsaba du, nührünü yoba du, hütsü nyiko du, hütsü yuchiko du, hütsüba point ziko du, meeting mii azikeh khüdu rorübai. Nührünü traba, nührünü lümlong jüba, lümlong asi, nührünü changdaba tsü, hütsü nyitsarü müyurüti amülung lithronü khyanyeba tsü hütsü lile. Lithro la la nührü hi specialist e. Hiba limih la la nührü hi ahangchire, professional khüdu e. Anyüla, hiba limih la la nührü akang hi, hon taripi amülucho icho khüdu kyole. Itse, adrong ihsanü michang la taba, tanü shenanü tsire, tanyi hon, kha ihsanü tatu taro, khütobe thsanü tarünü tsütoi, aririu, atsau, amüluchi, hütsüta, akhenyenung ke, wasa khüdu, hütsüta hon taripi kangcho ihsanü ngure. Kangrore nyere, ko amilang nührü linü tside, nührü tachi kore, nührü müluchi ko, nührü hangchi kore, nührü nü kangru ko, nührü hi, atungde wasa khüdu kyo, ihsa amülung la, hütsüta lirübai. Ihsa lithro la, ihsa Naga yucho la, India rü limih la, nührü akang tsü, hon taripi amüluchi cho kyo, kang hitoi mülu tu mülu, müyuchinü, nührü adila vinü, avi sa khüdu, shine thsanü liba, nührü akang khüdu lile. Nührü akang hi, uwarüti, iptarüti, iyarüti, ikarüti, nührü akang hi, avicho singdong khüdu kyo, anyüh likang anyüh li liba singdong khüdu kyo le ko, ko hibai singdong hi, müsü müsü la, bichiba larü singdong mah, tanyi kumung nengdang, atungde nengdang, bichiba larü sing khüdu kyo le, alongzi sing, kenye, no tu müderü mah, o mahkhang, hütri du changyangrü mah, nührü akang hi, hütsüta, bichichiba, nührü akang hi, tase zinü liba, nührü akang hi, müsü müsü nengdang bichiba larü akang khüdu mah, khiyu, azi kyo khüdunü, o mahkhang, mükemo khüta azi kyo khüdunü, nührü nümüla, nührü khyamüibi, politics azi kyo khüdunü, nührü yudsi mütikehsohba akang khüdu, senior citizen khüdu, müchasohnyürübai. Nührü tsü adrongde wüsü khüdu lile. Nührü akang hi, hibai limih la la, hibai limih la la, nührü akang hi longsa khüdu kyole, sharpening stone. Sürü kula, hibai longsa hi lirünü, arüh kula la, tsunorü ko du, atsa tu linungba, hütsü ihsanü tingchehnü lire. Ko yutsi la, nührü tsü longsa khüdu kyo. Hila liba müyurüti, Sangtamrü Dimapur town la liba, yutsi la, shashapnü lide, nührü te rokonü, arüh yutsi la, nosachinü. Arüh pamüling thsanü lide, counseling khyünungba nührü chah ro, kukhi, changyangkonü lide, pamüling thsanü lide, nührü chah, hütsüba achingki ta, atsuki ta ronungba, nozachiba, nührü akangti lilire. Lili ya la chanye, culture la chanye, asuro langrü, kunoti, ihrünü nü konü, adidasi chamalili ya, yukheh khi thsaba, adrong mümüdhe. Ta hibai chamalili ya, yukheh müdhenung, palu yuchochehnung, thrachehnung, hütsüri zachinungba, literature la tsü, uwarüti, iptarüti, nührü hi lile mah do. Hütsüba role, hütsüba nguchi tsü, hibai limih la, nührünü nguchinü yaro, müyaro. Ko hütsüba tsü, nührünü chichamnü, asuro langrüti khyang, hütsüba tsü, chonü yaro, müyaro, khütang adrongde khüdu lile. Nührü akang hi, hibai limih la la, nührü akang hi, tsung khüdu kyole, shield. Ko hibai tsung hi, amünyi te khatanung, jaramarü bekhyah, müku kheta bekhyah, tsunorünü, müchiponungba, hibai tsung hi biko, keta chita, khümchonü, müku kheta, aning khongyangchinü, liba akang khüdu lile. Ko senior citizen ti, iptarüti, uwarüti, nührü tsü hütsüba citizen, hütsüba khüdu lile. Achangyang hibai lithro la chürode, ihsa union la achangyang chürode, amülung lili la Naga limih la achangyang chürode, nührünü tsuki ita jünungba. Nührü yo tase, nührü yo wisdom, nührü yo anyichi, nührü yo akhangchi lümnung la tsuki ita jünungba. Nührü tsü hütsüba tsung tsü lile. Hütsüba nengdang tu mah he, ta hila thanyang rore pümyaba hi, nührünü ihsa lithro külüpnungba la, ihsa union külüpnungba la, ihsa yucho, Sangtam yucho külüpnungba la, ihsa ENPO külüpnungba la, nührü tsü thozirü, lümlong azirü, tsung khüdu, nyübong khüilang khüilangnü fünye, yusi khüilang khüilang amütsanü ronye, nührünü yadichinungba, tsungtichinungba, nührü akang tsü hütsü lile. Nührü akang tsü dangkhidangnang la tsung khüdu kyonü, uwarüti, tarüti, hita lile. Nyitsarü adrong dangkhidangnang la shuzi ichoba, tasi ichoba, tsayaya nguchichoba ngude, Tsingrangba khyang anengse adichi amüla chüre. Luke 2, 25 lanü, 35 tashi ihsanü khode khiding würo, hütsüla, Simon yo dangkhidangnang ihsanü yuchinü lile. Ko Simon yo dangkhidangnang hi chachoire. Israelrü aptachi müro tashi, ih akang, ta khümüipi, Jerusalem la, yuje chorü, amnanü jingnü liba, Simon akang chachoe. Ko abinü, Tsingrangba te kihchiba tsü, Israelrü khümchorü, Israelrü aptachi hirorü, ihnünü müngu tashi, ih hibai akang la, hibai limih lanü, ta khümüi konü, abi yo dangkhidangnang hütsü chachoe. Khode Jisu Khrista limihrü khümchonungba, Israelrü yang yangthsa birochocho, hütsüde abinü yonü lile. Ihnünü nguko, ih khehnü biko, nühnü ade ih khümüinung pile konü yochoe. Hibai dangkhidangnang tsü, uwarüti te, iptarüti te, nührü hütsüba dangkhidangnang, nührü hütsüba dangkhidangnang tsung tsü lisohnyürübai. Nührü samtsurü, nühnü müngu tashi, tsuzarü, atsa mükang tashi, ihsa limih, ihsa lithro, ihsa yangdong, ihsa society atsa mükang tashi, Tsingrangba te, dangkhidangnang, süngadanü, mümüwajü tashi, dangkhidangnangba yudsi, tsung khüdu, thsasohnyürübai. Hütsü nguko, hütsü khyüchoko, amüwa nguko khanglang, nührünü hibai limih lanü, Tsingrangba te khümüi pingko, yonung, hütsüba lalinge, hütsüba request thsanye, nührü limih apalang tside, künyangnü, chichamko, nührü akang hibai limih lanü tsinung ere. Hibai limih la la nührü tsü hero lile. Hibai limih la la nührü adrongrü lile, akhangchirü lile. Asanguba point ihnü yonyiba tsü danye. Asanguba point, anyüba Korinth 4:17 la ihsanü khode khidingrünü müchangkaba ahechi ihrünü ngunung, ihnü ngunung eko Paul yo alongdi lile. Ko chünyangsü müchangkaba akhechichü nünü nguchinung münguchinung. Ihnü nguchinung münguchinung. Hiba limih la la sü ko sünung nü mümüdhe ha. Tanye amünyi-o, amünyi-o, amünyi-o ihsa Tsingrangba yangwarü chachonü, chünyangsü hiba yu hi ihsa apüm te khyang chingiba tsü hütsü lile. Bishop Phillips khi hiba bishop nü abi bekhyah khüdu chongnung la müsurochehnü, changnangnü, rükirü nang lide, abinü abi müyangrüti te akihchiba request khüdu abinü thsachoe. Ko hütsüba akihchiba tsü ih changnang yüpcho nye, thsa linye, phamling thsa linye, ih shirünung süsü taronü konü yochoe. Abi shangrüti hütsüba yu yuchiko, tanye lasih kingnü mükohcho konü, wü abi shirünungba kihchichoe re. Tanye abi room kula abinü müzüroso. Shangrü khüdu, particular friend, abi yo shangrü khüdu lichoe. Ko hiba friend aneng tsü, abi shangrü aneng tsü Mister Robert. Ko Mister Robert hi abi atheist, Tsingrangba tsü müyuchirü, ko famous antichrist, Jisu Khrista nyümrü yola anengkhung khüdu lichoe. Ko Philip tsü abi müyangrü chachonü, nyümong khüdu abinü bapa abi shirünungba abi athongcheh khüdu khyücho. Abinü würübai, kula lirüti te ya tsingkyarübai, abi room kula changnangnü pümba la, züdusohnungba kihchirübai, hütsüde Bishop Philip nü, hiba nyitsarü la zürosong, ih shirüsong konü, hiba Philip nü yochoe. Hiba Mister Robert abi müyangba, Jisu Khrista nyümrü, Tsingrangba müdikehrü, Tsingrangba mümüdherü akang, nyekako, arüh müyangrü, Christian ti, yutsirüti, arüh müzürosohko, khütako, ih zürosohchoko, abinü tsingkyachoe Philip te. Ko Philip nü lalingba tsü hi lile. Nü la chünye lang ih shirüba hi achangka thsanung e. Ta ih müyangrü la, ih shangrüti la, ninglang yanglih la, ihnü thali arüh shirünung e konü Philip nü yochoba lile. Müyuchi konü, akangchi müngu konü, hiba limih la linung tsü khikya rale, alongri rale. Hütsü konung, chünye lang ihnü, ihsa apüm te alacha, ashia zirüti te, alümjingrüti te, uwarü, itarü iyarüti te, yonyiba tsü hi lile. Hiba limih la la, nünü nguchi anyemüya nguchiko yanung ire. Hiba limih la la nü adrongrü khüdu, hiba limih la la nü amüluchicho Honda ribi khüdu, singdong azi khüdu kyo lile re. Hiba limih la la nü lungsa khüdu kyonü lile. Tanye hiri apüm thümba nü 60, 70, 80 years chide. Nünü la kuthsi adrong tsü akehchako yanung e. Sü nengdang thsacho yorüba mah. Nünü la anyemüya tsuzarü tsü kangsohko yanung ko. Tanye müchangkaba akang nengdang. Nünü minute second khüdu Tsingrangba te dangkhidangnangro müdangkhidangnangro. Minute second khüdu Tsingrangba te nünü tsingdhingro mütsingdhingro. Hiba limih la nü künyangnü liko. Hiba limih la la nü Tsingrangba, hiba limih la la nü kuthsi adrong liba. Hiba kuthsi la la nü limih yucho, o mahkhang lithro nengdang, nü adrongrü thsaba, nünü ducho thsaba, anyüpili akangchi müngunung la, khüta alongrinung thsanung arüh. Ihsa apüm hi yangla wükhang yangyo citizen e. Dimapur la likhang Dimapur citizen thsanung e. India rü citizen e ihsa apüm. Tanye ninglang yanglih yo citizen tsü ihsanü tsüba citizenship tsü nguchikonü liro, münguchikonü liro. Nengsekhi müya, müya. Hita thranü lile. Nü lasih king yangching, nü münyi yangching konü yonü lile. Nyitsarü adrong alatsa in particularly, uwarüti, itarüti te yonyiba tsü. Shizinü tside, mülang piba hi. Khütang adrong te khüdu lile. Revival khüdu mah, tunang khüdu mah, tanye mülang piba nengdang, ihnü yonyiba, yo point tsü hi lile. Nyitsarü adrongnü, palu changchang mülang müpehjüko, nyitsarü adrong ashia zirü akang linü roreko. Nü akang shizinü rode, nünü nüpu, nüpakhi akang mükhehchochi. Khingchirü tsü, phamülingrü tsü, longrirü tsü, nünü mülang müpehjüchiko, nü akang, nünü thrinyinü liba. Tsingrangba-nü nü anyemüyangnung abi kyocho la thriko lile. Akhudiba akang chingunung tsü. Akhudiba müchangkaba akang Tsingrangba yang wünung tsü ihsa mülangpiba ngunung tsü tsütarüba. Hütsü mülangpiba nguko du, nünü nü mükang müshaliba, nü yo arorüh mülangpi jünung konung ere. Mülangpiba hi amüla la mah ko. Hiba hi singtsü hi amüla la mah ko. Tanye asi site yang anyi yai. Tsale, künyangre, akünyang aduiba tsü hütsü lile. Ko Tsingrangba-nü hita yonü lile. Nünü mülangpi jünung tikeh khang. Nünü khode nye khüdu khang mülangpi jürünang. Nü kukhi nengdang, nü akang nengdang. Nü yo suro mii müli jünung eko yonü lireba. Amüko ngunung lanü, choki cholanung lanü, phamülingnung lanü, nünü mülangpi jünung tikehde. Tsingrangba-nü, nü akang mii, nü yo suro mii, nü yo situation mii, müli jünung ekonü, yonü lile. Ihsa apüm Tsingrangba mütsatarü la mühle. Hütsünü Tsingrangba yangchirocho mah do. Tsingrangba nengse mah do. Hila hiro pümba hi. Ihsa entertainment nengdang mah. Tanye Tsingrangba nengsenungba ihsa hila ronü pümnü lile. Apümnü Tsingrangba tsatare ko Doctor Sengkha, medicinal scientist. America la aurü khüdu lile hi kang tharo dashi abi Best Scientist Award nguko. Kang müya abi Best Professor. Nagaland la mah, Ao limih la mah, India la mah, Asia la mah, tanye wü States la, America la, anengkong nyitsarü khüdu, abi te bekhyah khüdu, tsingkyanü interview thsanü lide, abinü hila lingchoire. Nü hitoi nengkong, ako ngu, tsü thozi tsiba hi khüta choko, abi te tsingkyade, abinü adrong mülaling, nü shiki thre konü, abinü yochoe, Tsingrangba amüi konü yonü liche. Tsingrangba amüi konü abinü testimony jüchoe, abinü yuzi thsachoire. Tsingrangba amüi mükhenyerü la süsü mühle ko. Tsingrangba amüi akangchi mükhenyerü la süsü mühle. Final separation. Achangka nü kukhi te zanungba, ih kukhi te zanungba. Ihnü yocho kyo. Bekhyah ronü chide. Ihnü lede lümdhingnü liba tsü hi. Ko müsi thsasohba, trahsohba, longrisohba tsü hi lilere. Akang lirü la. Hiba limih la akang lide, nü family khüdu thsa linguire. Tanye khode Tsingrangba rü achangka bekhyah rorünü, khümcho konü lirü nyitsarü la, mülongriba künyangse Tsingrangba jingte wünung ekonü yonü lile. Tanye, mükhümcho konü lirü la, longri tringkhümnü, trahki trahnü, kichinye, jingtinye, mülalingnung ekonü yonü lirü mah. Ihnü hi yule de lümchire. Ko nyitsarü adrongnü hiba ya tazi müdhenü lile. Alexander the Great, abi sünung bekhyah la, abinü yu asang yoba süchoe. Abinü yoba yuje hi lile. Akhudiba, abinü, ih süde, yo kong hila, yo physician, yo doctors ti khyang thisong konü yonü licho. Anyüh la abinü yonü liba, konglang wülang lang, hon taripi khyang jüba, hütsüla kongthi wüde, chananü tsisong konü yonü licho. Asangu la, abinü yoba tsü hi lile, kongla tharangde, akhi amichah thsaba, ih kongla tharang konü yonü licho. Sünüsü hiba ya asüla mürang lichinung ere, ihnü yocho kyo, nyümong khüdu mahkhang khüdu, ihsa nengdang thranü yoba tsüba bekhyah la, ihsa wüba tsüba bekhyah. Shirünung ere, sünung ere, sünüsü asü hila mükohrodanung, mükohrang lichinung ere. Anyüh la, Alexander the Great, anengkong nyitsarü khüdu thsacho mah. Kuthsilang, anyemüyang künyang, mükhyanü liba nyitsarü khüdu thsachoe. Tanye abinü, achangka la, hiri apüm atingting eko, hon taripi hiri atingting eko, abinü asangu la yoba. Ih atingrocho he, ating tsire konü yonü lile. Chenyelang ihnü khyangchinyeba, ala thsa uwarüti te khyangchinyeba, ko hinü ih yu changkanung. Nü hiba limih la la, akongurü, atrongrü, atronlarü, atangrü, khüdu thsanü roko yanung kohle. Tanye achangka, nü hiba limih la nü zanü tside. Nünü tupi tsinung. Nü yo achangka chiye tsü tu thsanung. Amichah oba chiye nünü ngunung tsü tu thsanung. Hütsü akangchi tu thsanung ere. Atingrocho ating tsinung e. Tanye müchangkaba akang. Ihsanü biko tsinung nengdang. Ihsa apüm rungnümnü, khingyingnü, Tsingrangba te dangkhidangnang linung nü konü. Hiba yu. Ko ihsa te changdare, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsong. Amen. Khütang künyangre, longtinü, khingyingnü yingyacho kyo, Tsingrangba yu arangcheh, yutsirüti michah sohpode, Tsingrangba-nü, nü tikehba kukhi ala atsata müwajüng.